Amen. Amen. Lord God, adi kami yan nagse-celebrate ng birthday ni Carlo. Hinaot nga tagaan niya basag ng panlawas, nga nang po sa pamilya. Nga ihatag nga iya, ang iya inihiya, kung ano man ang tuwan iya gusto, nga iya kinabuhi niya para iya pamilya. And also, Lord God, bless us na iningatanan nga hadiya na nga nakikaon. Ay nag-celebrate din nga birthday ni Carlo. Amit ang pinapangaro sa mo. Amen. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish na. And blow the candle. Okay. Happy birthday. Happy birthday pa. Ka-order gaping cake, dali-dali. Dali na, kauna ka na. Hoy, nakatawa ako kay. Hindi ka, kauna ka. Namati. Namaton. Pagkatubok. Ay. Kauna ka.